Baik, joni hai joni Sabis Asramari Bidansabha Meeting Klaijak joni Gorami Bari kaisa Behalabari bisini andaro joni Khoroksa Tripura Mothani Warrior Tangkrak joni Payung Bumendra Thanai kisu Talsan bisingo bini Sori Sakcha Yangkha kaisa accident ngoni bisintui gabono bini mokol kaisa belai jungjalo klaijak mokol gaboni treatment ibangai chung joto no palbaksa jani je chukti khai chung chubalai kha tini gai bol buskango kaham treatment ibangai thana ne bangai bot yarungjak gai chung isoni thanibo deyo jahate bini sorir jawai phaitun tei chung be jaga panda phaimanja phaika chini Sabis Asramari ni je block ni vice president chini Takogra da Subol Singh chungbai tongo khoi political district ni working president chini Takogra da Tritit tei chungbai tongo Behalabari bisini chairman chini Lila Deborma tei chungbai tongo Pochim Lokeshwara DC Village ni chini chairman Sites tei chungbai tongo chini Basibari subzonal ni vice chairman tei chini regional ni president chini vice president chini Takogra da British tei joto da Tomsong joto palbaksa jaga chung tini palkhe bini khonga naitei kisi sa chini jekchuk tei bana chung chubai rorka abono chini paitoga hai chini bubagrana hambai mariwo bini bisingtino o je khab samani kaisa boroni bisingo kaisa te kaisa no chubanani o khab samang bini bisingti chung encourage manka gai abni bangane chung bini sori naijak thani chung ison thani chung joto palbaksa sori nai diai nai jate bini sori sak kaham kaham kurga phaisok baiton abon chini kaisa koimo hambai